Mihem khat athi masang le, tzedakah a dinga sum apeh thei chan a pehdoh ding mitzvah ahitai, mutar ahitai ati chu. Ibola, hiche chu mihem kiti hi, tzedakah in, thina a kon ahuhdoh jou keu seh hilouvin, meidil a lut dinga umsa khat jong meidil a kon ahuhdoh jou thei ahi. Hiti chu olam haba a jong chanvo sangtah mun thei dinga boldoh thei ahi ati chu. Alhangpi a, deisah chu ahinla, asum chu Torah hoitah a jil ho ape. Nale hoitah a vettup masat ding chu ape ding. Ka kicha a kona chu, a zchut chu, nasatah a hung pung be ding ahi e. Hia chu khat pa athi jou nung jeng ahi vanga, chunglanga chanvo pa kibe to pe ding ahi. Kami ngon e, hilsa bang uvin, Masechet Brachot na daf amud alef a. Tzadikim ho chu leiset chunga jong hin, choldona mu pouvin, ahung lhung ding leiset a choldona mu lou diu ahi. Hiti kisei ma banga, Tehillim bung 84 chang 8 na, hatna khat na pat a hatna khat achop to pe diu ahitai. Ka chu olam haba lhun tah jeng vang uva, kalto be, kalto be nalai diu ahi. Gemara, Masechet Ketubot, daf samech zayin, amud bet na ti asei. Ama hi, tzedakah ana pe ji ahi. Athi masanga hi, a pinkas tzedakah ana pehna list asut lou chu. Use tenen choi pe thei ding ham ti athum e. Kiti tai, ahi chu tzedakah pehna alekha chu ahin choi uva, diary chu ahin vetsah uva ahile. Dinar 7000 ana pehdoh ahitai, ipi abol ai. Ka chena ding lampi hi, ka potdoh ding, ka lamjotna ding hi, mun chomcha hile, tzedakah ka pehdoh jat hi, lhing ding ahi nai. Ahinla ka chena ding hi asao nalai in, lhungkei a eiumpi na thei dinga, ka peh be angai atin, sum le pai anei jouse chu abonin, anei le gou jouse, akeh khat tzedakah ana pedoh tai. Ahinla la khat a dan nei u chu la. Mi khat tzedakah na peh a le, na sum nei a kona, hop 10 na peh le pen, hop 20 kal na peh ding asur ahi. Hethem uvem. Lha khat na, 5000 na mu ta chu. Sa chu, 500 na pehdoh ding chu, maaser ahi chu. Lachmi na bol a ahile, 1000 chan na pehdoh ding ta chu. 1000 kalval pehdoh ding asur. Ahinla, athi thi ding kon teng le vang, sum nei le gou jouse, akeh khat pehdoh ding ta ahi. Hethem uvem. Kei a chu phei to asei, ibola, 100 la, hop 20 kal pehdoh ding asur ahi kiti ahi. Ijo khat le, sum le pai, aha pehdoh val chen gentheina in hung lut khan tin, khutdoh khan te kiti chu na. Tua chu athi ding thotho ta chu lang khat a khat pa chu. Athi ding thotho ahi tah jeh a chu, ijat a pehdoh jongle, mutar ahitai.